Ек қалай жағдай үрбейбі? Кеше мені кәр санап, сөйлесін келмей жатырады ғой. Енді болса мен іздеп қапсың ғой. Е, үрбейбі, сөздің ашығы. Бүкіл құрдастарын бәрі үйленіп кетті ғой. Сенен басқа вариант болмай тұр. Оны қоя беріш. Ана сен жеңгеңнен естігем, осы сенің ағаларың көп дейді ғой, сол рас па? Иә, рас. 9 ағам бар. Бүкіл ауылды қарап отырған солар. Е, осы ауылды қарағанша саған қарамай ма? Е, жасың 70-ге келді ғой. А, қурап тұрған бір 95-ке келген шалға бере салмай ма сені? Бірақ сенің ағаларың ешқандай жігіттер жаныңа жолатпайды шығар. Тең бойлы мен барсам, мен тегістеп тастайтын шығар ағаларым. Е, үрбейбі, өзіңмен өзің жүре берші. Бәлесіне аулақшы. Болмаса ше, ит асырап алсай, ит адамның досы дейді ғой. 100-ге келгенше әйтеуір қасында ит болады да, ойбай, дос болады да әйтеуір. Бір тиғаныңды сүйдім, сүйгенім үшін күйдім.